Tunia chang kian ho chu school mun a hitin ka kilhoh lut uvin. Chu hi machine in tu hapta sung a hi hung boh ding ahitai. Tunia lou natohna chu chilang ho chu. Tuni 11. 11 July in chang kumbul a kitu chu second day nia dingin chang hat kibol in, tin si in, chang mama vang chai thei ding dinmun jong um tauvin. Tuni hi mi 16 ka kon a. Chai diu tan. Jan a kichaina ho jong anung hampa lou te kap le, hiti hun athi thu thu jing in le ahung thi. Tua hi lai ho a kibol chai sasa hi hampa lou kikap thu thu jing. Tun lha hi kidam le, chang dem a jong kikap pei pei ding.